Онтон ити Уркуускай куоракка били дьэ ссылкаҕа барбыт кэмигэр кини эмиэ мас дьааһыктааҕа эмиэ ахтыллан ылар ахтыыга. Ол гынан баран онтон маннык киэдэрэй дьааһыга кини наһаа кыбына сылдьыбатах буолуохтаах, көннөрү айан дьааһыгын тута сылдьыбыт буолуохтаах диэн этэбин. Уонна онтон бу Алампа дьааһыгын киһи көрө, имэрийэ-томоруйа олорон Алампа сылаас, сырдык олоҕун киһи анаарар буоллаҕа дии. Ол буоллаҕа дии биһи дьолбут диэн диэхпин баҕарабын. Бу дьэрэкээн ойуулаах дьарҕаалаах үрүҥ көмүс тутаахтаах сурук угар мас холбукатын Алампа Сыган быраатыгар Иван Егорович Поповка суруксут Уйбааҥҥа сабаҕалаатахха соҕуруу көскө ыытылларыгар анаан хаалларбыт. Суруксут Уйбаан бэйэтин кэмигэр сөбүгэр үөрэхтээх, салайар дьоҕурдаах буолан оройуоннааҕы потреб уопсастыба бастакы салайааччыларыттан биирдэстэринэн үлэлээбит. Бу баар эһэм, эпэм буолла Екатерина, Катерина эмээхин Саабына диэн маны Саабын кинээс бу туга Чөркөөх кинээһин кыыһа. Үтүмэннээх элбэх түүлээх сүктэн ол туспа эмиэ кэпсээн этэ. Кэргэн сүктэн бу эһэбэр ыал буолбуттара. Сөп. Онтон онтон була дьиҥнээх хаачыка бөҕө баар. Бу буолла оригинал эпти бу дьиҥнээх бу олорор бэйэтэ Уйбаан Хоруксут диэн ааттыыр. Уйбаан Дьөгүрүбүс. Бу Кини Алампалыын бииргэ төрөөбүттэр эбитэ. Оҕолоро инньэ бу Алампа кааскатын бу бу дьиҥнээх Алампа билигин буолла бу куоракка эмиэ баран бу оригинала эбитэ бу миэхэ эрэ баар этэ бу манна кааска. Ол республика үрдүнэн барытын тилэри үүрбүтэ. Үтүмэнэ кааскалары биэттэлээбитим онтуган билигин да республика хаһыаттары туохтара барыта таххыбыттара. Эп. Инньэ бу Бу буоллаҕына бу туох бэйэтинэн сылдьар бу олох бу бэйэтин кырааската олох кэнники олох кырааскаламмата бу бу Алампа бэйэтин дьааһыга личнэй бу 816 диэн тыл. Эп. Бу бу ким да суруйбатаҕа бу бэйэтэ маны дьааһыкка бу мин билиэхпиттэн киһини билиэхпиттэн маннык баар. Барыта баар маннык. Бу кырааската бу точно бу маннык бу хас үйэ ааспыта буолуо тухары бу маннык кырааскатын айдьар. Холбуканы Попов аймах харах харатын курдук харыстаан, Алампа тус мала буоларын туһунан төһө эмэ кэм устата хаптаҕай кулгаахтаахха кэпсээбэккэ, уу харахтаахха көрдөрбөккө, сыа-сым курдук тутан илдьэ сылдьыбыттар. Аҕам кэриэстээн илдьэ сылдьыбыт, бэйэ аймахха хаалбыт. Просто кимиэхэ да туттарбакка бэйэтэ эрэ илдьэ сылдьыбыта. Ону онно докумуоннарын балдарын барытын манна уурар этэ наҕараадаларын. Рукопиһин рукопиһа Алампа маллара барыта баар этилэр. Мин кыра оҕо сылдьан ампаарга таххан көрөр этим улахан сундуукка. Онно буоллаҕына кээн оҕо латыынныы уруктаах кыайан кыайан аахпат этим ону оҕо сылдьаммын. Ынырык элбэх кумааҕы баар этэ. Аҕам олох тыыттарбат этэ. Кэпсээбэттэр да быһыылаах этэ ону. Оннук үтүмэннээх араһа Анатолий Иванович Сапронов ити рукопистара умайбыт буолуохтаах. Бу умайбыта точно билэбин. Ол түүлээх элбэх көмүс билигин да олохтоохтор кэпсииллэр ону баран ол ону суолу хаспыт киһи көмүс булуохпут этэ дииллэр. Оннук элбэх түүлээх көмүс умайан турар. Кэпсии мин билэрбинэн. Оччолорго мин баар этим. Бу кайга оҕотум. Бар дьон бастаан бу холбуканы сөҕө-махтайа көрбүт, эргим-ургум туппут түгэннэрэ 1979 сылга Суруксут Уйбаан сиэнэ Николай Васильевич кэргэн ылар уруу тэрийэр киэһэтигэр үүммүт. Кийиит кыыс Розалия дьонугар саҥа аймах Поповтар аҕалара Баһылай Уйбаанабыс көрдөрбүт. Уһубайбан хоруттаҕым дии, убай кыбыытынан. Убайба көнтөн биһирем остуол буолбута, онно ол дьэ ол Коля аҕатын аахха тиийэммит бырааһынньыктаабыппыт. Онно Коля аҕата Василий Иванович диэн туох да бэртээхэй киһи баар этэ, кэпсээн-ипсээн бөҕө, үөрүү-көтүү бөҕө. Ол киһи аймахтарын дьонун-сэргэтин билиһиннэрэр була миэхэ ол киниит киһи убайыгар. Ол онно дьэ кини бу дьааһыгы таһаарбыта. Ой, бу дьааһы таһааран баран, дьэ бу дьааһык Алампа дьааһыга диэн, Алампа Иван Сопронов биһи аймахпыт диэн. Бу дьааһыгы аһан көрдөрбүтэ. Ону иһигэр хаартыска бөҕө этэ эбит. Араас хаартыска барыта баар этэ. Өссө хоһоон бөҕө баар этэ онно эбит. Харандааны хоруулуу хоһооннор диэн, уруучуна хоруулуу хоһооннор диэн буолну этэ эбит. Онотон дьаа киһигэр ол хоһооннор баалан чуолкай көрбүтүм эбит. Хоһоомо бар этэ, ол гынан ким хоһоону мээтэр кыам суох эбит. Онтон кэнники көрбүтүм, бу дьоҥҥо дьоҥҥо көрөр булам, туох хоһооннор бааллар этэ диэн. Онтон ол Василий Иванович бу Коля аҕатын бэйэтин хоһоонноро эпти. Уонна ким хоһоонноро бааллар курдук өйдүүммүн. Алампа убайан Баһылай диэн учуутал баар этэ уотта. Ой мен хоһоонноро баар курдук өйдүүбүн. Ону тоҕо эрэ уһуох дииллэр дии. Ханна да уһуох дииллэр. Ону ол онно ол оҕонньор кэпсээбэтэ бу өссө түмэннээх кумааҕы барыта бу туохха баһаарга умайан хаалбыта диэн кэпсээтэ ол бу Коля аҕата. Роман Романович бу мааны мал туһунан Чөркөөх музейын дириэктэрэ, оскуолаҕа бииргэ үөрэммит, эн-мин дэһэн улааппыт Людмила Григорьеваҕа кэпсиир. Оттон Людмила Николаевна бары билэрбит курдук, Алампа диэн баран өрө тыынар, Кини сырдык уонна курус олоҕор сүгүрүйэр дьонтон биирдэстэрэ этэ. Арай биирдэ үлэбэр кэлбиппэр кини значоктаах олорор. Ону мин ол значогар баланаары көрдөхпүнэ үчүгэй бай номоҕон баҕайы киһи көстөр. Ону хайдара кыбыста быһыытыйан бараммын өйдөөн көрбүтүм Алампа хаацкатын уган олорор буоллаҕа дии. Ол курдук Алампаны сөбүлүүр этэ, ол курдук Алампаны таптыыр этэ уонна Алампа диэн баран үөһэ тыынар этэ. Онон булан ити Алампа туһунан бу Өксөкүлээх Өлөксөй уонна бу Николай Денисович Нестроев туһунан бэйэтин кэмигэр кинилэр аймахтарын чугас ыкса дьонун кытары билсэн элбэх сыаналаах материаллар хомуйбут үтүөлээх өҥөлөөх буолар. Ол онно кини бу үс суруйааччыны Сопроновы, Нестроевы, Кулаковскайы онно наар кини таһаараары онно туох түтэбиннээх хаартысканы хомуйар этэ. Идэтийэр онно эбитэ. Ону биир киэһэ эмиэ үөрэн аҕай көтөн аҕай кэлбитэ, дьэ Евдокия Константиновна сырыттым диэн. Киниттэн интервью ыллым диэн, кэпсэттибит диэн. Онтон нөҥүө күн Евдокиядан эмээхиммит өлөн хаалбыт диэн кэлэн кэпсээбитэ эбит. Аатырар Евдокия Константиновна эбит. Ону баран интервью ылбыта, онтуота өлөн хаалбыт этэ. Онор Үрдээн курутуйбута Людмила Николаевна. Туохтайыаҕайын. Бар дьон үлүскэннээх үлэтинэн, балысханнаах сыратынан тутуллубут саҥа музей фондата кэрэхсэнэр кэпсээннээх экспонатынан хаҥырыгар, байарыгар олохтоохтор бука бары ис сүрэхтэн кыһаллаллара. Очорготон биһи Таатта хопкуос бу музейы кытта постоянно бииргэ үлэлиир улаппыт этти. Дэлэҕэ этиэ суорун омоллоон Дмитрий Конович бу биһи музейдар бу эһиэхэ Крыса Ивановская бэһис отделение курдукпут диир Ону ол курдук дьэ биһи хопкуос специалистара халалтата бу музейга туохтан сыһыаннаах этибит. Ону музей баска директора Людмила Николаевна Григорьева мин одноклассницам эпти. Өнөн музейга туох уларыы-тэлэрии буолар, туох кыһалҕа буолар бата өтөргө да батан биһи быһааран курсы дьиэл курдук буолар этибит эпти. Алампа аймахтарын буллум, Алампа дьааһыгын буллум, дьэ холуммун кэпсиир буолан. Ону дьэ Людмила Николаевна туохта үөрүү-көтүү бөҕө. Өнөн бу Поповтарга кэлэн Поповтарга кэлэн бу мантыатын барытын көрбүттэр этэ, туох бары опистаабыттар этэ, хаартыска барытын ылбыттар этэ. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарыллыбыт этэ. Ол курдук Людмила Николаевна мин тон кини толкуйдаан эн дьэ бу Николай Васильевич хайаан даҕаны Арайсэбиэ дьиэтигэр үөрүүлээх мунньах иннинэ туттарыаҕын диэн этэн дьэ оннук барар. Ол дьаһагы ылааччы оччолорго салайааччы Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнэ уол Атос Ильясович Кулаковскай буолар. Онон дьэ икки өттүттэн үөрэн-көтөн биирдэрэ бэлэхтиибин диэн, биирдэрэ бу норуот туһугар Алампа дьаһага норуот дьүүлүгэр тахсар диэн ылбытын билэбин. Ол күнтэн Алампа холбуката поэт туһунан өссө биирдэ саната, саҥата суох кэпсии, бар дьон көрүүтүгэр тахсан Чөркөөх музейыгар хараллан турар. Мас холбуканы имэрийэ соттоххо, кини сылаас тыына, итии салгына ытыскар илгийэр уонна Алампа олоҕун эргитэ санатан, уйадыта өрө тыыннарар. Дьэ ол кэннэ аны бу Алампа дьааһыгы өйдөөн-төйдөөн көрдөххө, 1816 диэн соруктаах Бу Алампа төрөөбүт сыла буолара чуолкай. Сүрдээх сиэдэрийдик, сиэдэрийдик оҥоһуллубут, ону таһынан үрүҥ көмүс тутаахтаах. Кэлин өйдөөн көрдөхпүнэ, бу Чөркөөх музейыгар элбэх мас дьааһыктар бааллар, сурук дьааһыктара диэн ааттыыбыт. Ол онно биир маастар оҥорбут буолуон сөптөөх дьааһыктара бииртэн биир тахха тураллар. Ону сорох ардыгар биһи олох кэккэлэтэн, кэккэлэтэн дьоҥҥо эмиэ көрдөрдөхпүнэ чахчы даҕаны диэн маастарын биһи ол эрэн хатаан таайбаппыт, таайар да кыахпыт суох эрээри, киһи хабаҕалаан билиэн сөп. Хобура хайа нэһилиэк киэнэ. Онон дьохсоҕон маастар оҥорбут буолуон диэн бэйэм хабаҕалыыбын. Атын дьаһахтары холоон көрдөхпүнэ, уонна биһи музейбытыр 1893 сыллаах диэн дьаһак бар. Бу онтон Ойуунскай төрөөбүт сылын кэпсиир эрээри, Ойуунскай дьаһага диэн эппэппит билбэппит даҕаны онон ити дьаһахтар историялар эмиэ бэйэтэ эмиэ үрдээх киһини умсугутар. Онон Алампаны кытта ситимнээх бу сылаас тыыннаах холбука кистэлэннээх кэпсээнэ ситэ сэгэтиллэ илик. Онон кини өссө күндү. Алампа барахсан эт илиитинэн тута хаба сылдьыбыта, уу хараҕынан хайгыы көрбүтэ, уйан иэйиттэн тыыннаммыт суруйууларын кичэллик кистии ыкпыта буолуо диэн санаа нохтолоох сүрэҕи долгутар, манньытар, кэрэхсэтэр. Мин да булбатаам этэ ол хаһан эмэтэ көстүү эбитэ буолуо эбитэ. Бу дьааһык. Ол гынан аан бастааты бу мин көрөммүн тула Люся тыллыр буолан. Үнү уопса билинигэ мин таһаарба курдук ити буолан хаалла эбитэ. Тажыны мен хыппа дьааһык болу. Алампын улуута эбит була эбитэ. Киниэхэ сыана бата көстүү эбитэ буолуо. Ол гынан бастаан Мин булларбыт мин курдук буолан тахса. Ол бу уһулла олордаам дии. Наһаа үчүгэй инньэнэн бу бүгүн ийэм, аҕам, эһэм төрөппүттэрим барыта манна манна бааллар. Бу иһиттэр барыта кэпсэнэн таххыстылар ити. Диэн үрдээхтик сыаналыыбын маны. Баччааҥҥылы баар эбит диэн хата бу билин да сылдьар ини диэммин дьоҥҥо норуокка дьоҥҥо норуокка көстөн кэпсии кэрэһэлии туруоҕа диэн этэбин.